Знонӕй нырмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы кӕцыдӕр районты кӕны тыхджын дымгӕ. Уый аххосӕй хъыгдард баййӕфтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сӕртӕ. Горӕты кӕцыдӕр уынгты дымгӕ рафӕлдӕхта бӕлӕстӕ дӕр. Иуӕй-иутӕ дзы ӕрхаудысты хӕдтулгӕтыл. Ныридӕгӕн ӕрдзон фӕзынды фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой. Дымгӕ фӕсабыр уыдзӕн ӕви нӕ ӕмӕ цавӕр уыдзӕн хӕстӕгдӕр бонты боныхъӕд, базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Тыхджын дымгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыд знон изӕрӕй. Соколаты Геннадийы номыл уынджы ӕстӕсӕм хӕдзары цӕрджыты тынг бахъыгдардта. Ам дымгӕ афӕлдӕхта дыууӕ зӕронд заз бӕласы. Ӕрхаудысты бынӕттон цӕрджытӕй иуы хӕдтулгӕйыл. Ныцъӕлӕй кодта. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлӕстӕ сты зӕронд ӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахастой сӕ курдиат, цӕмӕй сӕ алыг кӕной. Ӕхсӕвӕдтӕй хъӕбӕр думгӕ, бӕлӕстӕ рахъанӕнцӕ, машинттӕ сӕ буни ниццӕнцӕ. Сӕумӕй коммунальщиктӕ ӕрбацудӕнцӕ, бацӕфснайдтонцӕ. Е нур бахезун иннӕ бӕлӕстӕ багъуд кӕнун гъӕуй бабӕй фидбилиз ма ӕрхӕссонцӕ. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады ӕхсӕвӕй нырмӕ дымгӕ цы зиан ӕрхаста, уымӕ кӕсынц. Райсомы фараст сахатмӕ мэрийы райстой 40 курдиатӕй фылдӕр. Адӕмӕн сӕ фылдӕр хъаст кодтой, электрон тых сӕм кӕй нӕй, уымӕй. Бирӕ рӕтты телтӕ аскъуыдысты. Уымӕй уӕлдай ма дымгӕ цалдӕр хӕдзарӕн сӕ сӕртӕ систа. Ацы фарстатӕ ныридӕгӕн иууылдӕр аиуварс кодтой. Беррауӕн теме балста, кӕмидӕр ахӕнӕнцӕ, кӕмидӕр электрический проводтӕ ратудтонцӕ. Ӕма нуртӕккӕ чидӕриддӕр службитӕ ес, ечи гъуддӕгтӕ ка архайуй, етӕ уже сӕ куститӕ фӕуунтӕбӕл ӕнцӕ. Идарддӕр кӕсунцӕ, цӕмӕй ескӕй ма ести ку ести ескӕми ести ку рцӕуа, уӕд цӕмӕй афонадӕбӕл ӕркӕсонцӕ еци гъуддӕгутӕмӕ дӕр. Ӕма мӕнӕ нуртӕкки рӕстӕгмӕ чидӕриддӕр гъудӕ искӕнун, уой кодтонцӕ. Дзӕуджыхъӕуы гидромедцентры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхсӕвы дымгӕйы тых уыд 16 метры иу секундмӕ. Специалисттӕ ма бафиппайдтой, дымгӕ нӕ республикӕмӕ уазӕлттӕ кӕй ӕрбахӕсдзӕн. Циклон смещается к северо-востоку. Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ республикӕмӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн уазал уӕлдӕфон фронт, уыимӕ ма ӕрхаудзӕн температурӕ дӕр. Ӕхсӕвӕй уыдзӕн ӕртӕ градусы уазал, бонӕй та дыууӕ градусӕй аст градусмӕ тыхъарм. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг дымгӕ ӕрсабыр уыдзӕн, фӕлӕ ӕрбахӕсдзӕн мигъ ӕмӕ уарынтӕ. Кӕцыдӕр районты фӕндӕгтӕ ӕрсӕлдзысты. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Гогаты Марат, Биджелты Берта, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.